welcome to Create Eat Happy. This is OCHIKERON. Today I wanted to share with you how to make black sesame marshmallow with soybean powder. At first I thought it's for adults, not for kids, but my kids loved it and they ate them all. I titled it marshmallow, but it's actually not. It's kind of like jelly. You have to keep it in the fridge. However, it is really good. You must try it out. Of course, you can try it out with similar ingredients. I hope you enjoyed this video and I hope you can try it out. Here are the ingredients. Place egg white in a bowl and beat with an electric mixer over ice water until stiff peaks form. Put gelatin and water. You want to use a microwavable bowl. And microwave on medium for 1 minute. Mix well to dissolve the gelatin. Then mix in 2 tablespoons of black sesame seed paste, pinch of salt, 2 tablespoons of sugar, 3 tablespoons of brown sugar syrup. Mix very well together. And microwave again for another 30 seconds. Quickly mix together. Pour into a square container. Any container is okay. And chill in the fridge for at least 30 minutes to set. Cut with a knife, sprinkle with soybean flour, then serve. Easy, right? Now it's done. Unlike store-bought marshmallows, they get sticky at room temperature, so I would keep them in the fridge and eat as soon as possible. Thank you very much for watching. I hope you enjoyed this tutorial. Itadakimasu. こんな感じです。もちっとしてる。マシュマロぐらいの柔らかさじゃない。もっと柔らかい。そうだね、ちょっと柔らかい。確かにふわふわっていうか、みんなが食べてみたらわかると思うけど、結構ごまがついてる感じ。日本の人です。どういうこと日本の人ですって。よくわかりません。なんでマスクしてるんですか？ピンポンパンポン。ニュースへようこそ。なんでかっていうと、病気に菌だからです。病原菌にそうです。僕は感染してた。これからかもしれない。あとね、黒ごまの味もするし、マシュマロの味もする。なんか想像にできない味が出て。せーの、チャンネル登録お願いします。グッドボタン押してね。バイバイ。もう一個あります。これをシュークリーム屋さんのいちごミルクのシュークリームで、本当にいちごミルクの味がするか教えてください。いちごミルクの味よりもいちごの方がいっぱいついてる。もうそのせいでさ、もうミルクの味が一切してない。それは美味しいの？うん。すごい食べてるよ。わかんないが。一人すごい食べてる。いちごミルクの飴の方がおいしい。飴の方が美味しい。僕はこっちの方が美味しい。バイバーイ。100万人
バイバイ